Skany my się znamy. Mam jednego blank młodego sznapskamrata, którego poznał przy ladze biru we szynku u Pejtra. Kiesik ci on się do mnie przyflostrował, bo już festelnie był chycony i napoczął mi rozprawiać jedna geschichta, która mu się latoż przytrefiła. Dajcie pozór, bo i wam hopy mogę się to przytrefić. Napoczął ci on tak. Styrca ci róż czasu wyrai do kasy w jednym modernych supermarketów. Stoja, łoros przyfilowo przy drugiej kasie wpatrzono we mnie jedna blondina, kiero ci się jeszcze tak zolutnie uśmiechała ku mnie. Hopy, ale jako blondina, godą wam, zaroski przed ślepioma, przelecieli mi Karaiby, Klara, to rogżoła jak halbecka starzykowego bimbru, Sztran, Drum, Kubanerski. Ostatni róz tak się do mnie śmioli gryfne dzioły, kiech przy smycu do akademika we Poznaniu, na drugi dzień po imprezie, cołko kista zimnego piwa. Ale to było można za 20 lat temu nazwy, a jednakowoż ta dziołcha śmiała się do mnie drużnie i bez piwa. Jakosik ci się u nas zdoła mi znajomo, ale nie mógł se wspomnieć, skany my się znamy. Pewnikiem podano na jakosik młodno szauszpilerka. Pomaluśku po lekuśku, ale budził ci się we mnie głęboko już uśpiony instynkt biega. Taki stopieroński miszą adrenaliny i testosteronu wypełnił całkiem mój organizmus. I to był miszmasz, kozał się mi ją spytać. Wyboczo miłoni pamniczko, eźli my się znamy, wypadło blank nieźle, dziołchajły kłachocyk, jej reakcja była wartko, a ten uśmiech taki sumia schorzy. Nie jeszech blank pewno, ale sumuni panoczku łojcem jednego ze moich dziecek. Godo się co ludzki Filip, ludzki mózg poradzi we sytuacjach ekstremalnej robić i nie gorzej niż komputer. Mój Filip był wtedy w okamżyku konkurować ze najlepszymi. Po chwilce miał wszystko klar. Ja zawdy używałem kondomów, przedan zdrada małżeńsko jest zawdy cufalem, który ciop pro nerwy uważanego chłopa. Na jakiego też pierona ta zdrada małżeńsko nadbytnio metlać. Mój komp Filipowy przypomniał mi ino 3 cufale, które mogli być odstępstwem wyjątkiem od tej regli. Kamratka ze roboty, na szczęście tak żadno, jak noc przed geltakiem, tak żadno, że samo jej gęba była najlepszym zicherunkiem. Kamratka mojej babeczki ze roboty, na szczęście po takiej ilości gorzoły, że mi nie do ostatka, tego wiecie, miarkujecie. Ostała mi ino jedna możebność, kiej mogę se zbajstlować dziecioka na boku. No toż ty z zaroski podzielił, jak się tą radosną nowina ze mamulką tego mojego nieślubnego dziecka i ze setką kontmanów tego supermarketu. Jo już miarkuję. Oni paniczko, pewnikiem musieli być tą striptizerką, kiero moje kamraty obsztalowali na mój polterabend. Genau bocza i że za dociepnięcie poru złocioków zgodziliście się paniczko w tym, co zrobi to ze mną na tiszu, we szpajzy czymże, na oczach moich kamratów, kierzy klockali obynojęte. Zrobiło się blank cicho. Bali i kasjerki ustali robić. Wszystkie wpatrowali się, wybłyszczali, ślepia zarają na mnie i na coroski, bardziej szarłatno gryfnioczka. Już wyglądała jak rak wyjmnięty ze wrzawej wody, wysycała ino bez zęby. Łochypieliście się, panoczku. Dzistliście się festelnie, panoczku. Te moje Karaiby zwekslowali się we Arktyka. Joch jest wychowawczyni waszego synka we klasie z 4 B. Obsztalowo ten Karlus jeszcze po jednej ladze i tak jakosik markotnie nam się zrobiło. Szluknął i poszł. Eugen z Pnioków.